Leo kulilongwe tunali ndi press briefing ya bunge la CDED lo menya lofulu ndipo Sylvester Namiwa ndamene ali pa microphone mtakwaonanso kuti akuchita zonse akuyankhula zonse choncho tikhala pomwepo tikupatsireni nkhani zonse kuti zakhala banja. Sylvester Namiwa ndithu ang'alula ndithu ayankhula mosaopa ndipo pali zinthu zambiri nkhani kuza ndi sugar chani zambiri mbiri choncho tikhala pomwepo kuti timve kuti zili banja. Thank you very much for that prayer. Tathokoza ifa cha pemphero limenelo. Ananditchula kale koma ndimakupita kuti munthu wina aliyense amamva bwino mukampasa mwayi kuti atchule dzina lake. Choncho ngakhala nditchula ine zinanga ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bunge limeneli lanu la Malawi la the Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED mwachidule. Sindili ndekha ndipereka chinkuza mawu kwa mzanga kuti nayenso azitchule, akazitchula tiperekanso mpata kwa atolankhani kuti muzitchule. Akuluakulu amanena kuti awiri sayenda asanapangane, ndiye nthawi zonse pamene wazo kuti aunda auje anthu amakhala momasuka. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Omega Tsiku CDED. Emmanuel Georgia from Lunta TV. Yeah, dzina langa ndi Alex Patterson from EJFM. Ndikukhulupirira kuti ananena leya kuti kunja kunali mvula ndiye ena atipeza. So ndimaganiza kuti mutilole tiyambepo popeza takwanisa kuziwana kuti muchipinda muno muli woyani. Mwanthawi zonse amalawi eni yake akamva kunena kuti bungwe la CDED lili ndi msonkhano wa atolankhani amatituma, amatipasa mauthenga. Ndiye mafuna mutilole tisanayambe zathu zimene tabwera nazo pano pali zinthu zitatu. 1. Uthenga ukupita kwa mkulu wa polisi, Inspector General Madam Melin Yolam, akuti amalawi akudabwa kuti mzigawo zina madera ina anthu akapalamula mlandu apolisi akumagwira ntchito yotamandika kwambiri watapa anthu aja kwa amanga. Chisanzo chabwino nkunditandi koma kulilongwe kukachitika nkhani ikakhala kuti anthu ngamademo aja kumangidwa, koma ikakhala nkhani yokhuza ku parliament pakumabwera kanthabwala kena kake kakumayankhulidwa ndi anthu ati anandiuza kuti mwafusi Madam Melin Yolam kuti Malawi ndi federal government, kuti ku Blantyre kuli malamulo ake, Sovereign Region li malamulo, Central Region Lilongwe li malamulo, Northern Region li malamulo ake. Fuso limene lona kuti Madam Melin Yolam ayankhe. Langa limene nena kuti ndizakumbusabe Mai Melin Yolam ngati mkulu wa polisi ndi nkhani yona kuti kodi zigawenga zimene zinajambulidwa zija apo pali Lilongwe community muzimangaliti. Nkhani imene janga tima kusangalasani ndizipitirira kusangalasani bene, koma nkhani imene ngatima kunyasani ndizipitirira kunyasani fa muda anena mpaka mapano kuuza mtundu wa Malawi kuti mwamanga. Sindifuna ndikhulupirire kuti ndine munthu wa mayi Inspector General wabosa ayi, fa mpando muliwo ndofunika munthu oti akayankhula anthu azinkhulupirira. Nkhani yachiwiri ndi nkhani ya ngozi ya kuchikangawa. Ndimaziwanso kuti anthu ambiri nkhani imene simakukomerani, koma Malawi tikulira ndipo tizalira mpaka nakalekale kufikira chilungamo chichitike. Ndina msonkhano watu wankhani wapitawo ndinafunsa Moses Kunkuyu kuti mmene amayankhula ku mtundu wa Malawi President Lazarus Chakwera Musona ananena kuti nawonso ali mafunso ngati amere chilima. Ndiye ndimafuna Moses Kunkuyu ayankhulepo kuti kodi ndiye kuti achakwera kugwiza nafe CDED kuti commission of inquiry was a sham and a waste of time. Ndiye no commission yokhazikika ikhala kuliti. Ife tikanakonda kunena kuti mu nthawi ya ulamulo wa Chakwerawo amalawi apeze mayankho kuphatikizapo manja onse amene anakhuzidwa ndi ngozi imene kuchikangawa. Chinthu chachiwiri tonena kuti tidaona mmene amakhazikitsa foundation Achakwera apita. Koma chikukanika ndi chani kuti apite kuchikangawa pamene padagwera ndege pacha mpaka na panoto Achakwera sanafikepo. Nthawi nanga kuchokera ku Nzuzu adangolambalala. Ndiye pepani ndikuzowa kuti anthu ena nkhani imene makunyasani kumabezi kunyasani tizikukumbusani kufikira zoona zitaziwika pa nkhani ya imfa ya ngozi ya ndege imene yachitika kuchikangawa pa 10 June mu chaka cha 2024. Nkhani yomaliza ichokera kwa Malawi eni yake ndionena kuti amandifunsa kuti kunjaku kuli kalembera wachisankho anachitika ndiye pano akuti ali matransfer. Ndi anthu nakudabwa kuti chifukwa chani mukupanga matransfer kuti asala miezi 4 miezi 5 kuti anthu akavote. Fambuyomu anthu anazulowera kunena kuti matransfer timapanga nthawi yona kuti nthawi yovota ija yayandikira. Nthawi imeneyo munthu makhala ndi chithunzithunzi kuti pozafika siku lozavota nzakhala ndi lidera ili. Koma lero amerekeza kuti tangoyerekezani kuti anthu ali ku sukulu tingoyerekeza pa mubasi koma munthu ngokukalonga. Kodi
nthawi yozavota asakhala ali kuti mwayika dongosolo lanji kuti munthu amene akavote zikukhala ngati kuti mwayifulumiza nthawi nkhani imene yopanga matransfer. Ndi apo pomwe tili pomwepo anthu amanena kuti kuli ma devices, electoral management devices, kusonyeza kuti information iliyonse ili pa line. What is the merit of this transfer window and what's the justification of using electoral management devices? So mwina mafunso amenewa ndi Amalawi atipasa akudabwa ndi zimene zikuchitika nkhani yakalembera ku bungwe la chisankho. Adanena Kazembe wa boma la Britain akupita kuti zikuoneka ngati kuti bungwe la chisankho ndi abale awo a national registration ali pa mgwirizano waukulu ufuna kuti kuvota chikhale chinthu chovuta kwambiri. Ndibwereze pamenepo. Kazembe wakale wa boma la America kuno ku Malawi adanena kuti zikuoneka ngati kuti ku Malawi kuno tikuyesesa kwambiri kuti anthu ena asadzapeze mwayi wovota. Chikhalirecho anthu amene akupanga zimenezo adakhala pamenepo ndi mwayi wovota. Ndi apa tangofunsa chabe mutipase mayankho, ngati mutipase mayankho tibweranso pa chifukwa timayankhulira Malawi. Without much ado, thank you very much. Allow me to go straight to the business of the day. Unlike the rest of the days, today we have a letter. We don't have a statement per se, so you allow me to read this letter. Thereafter, I'm going to make an attempt to present the same in a vernacular. 6th March 2025, that's the date of the letter. It is going to the Minister of Trade and Industry, box 30366, Capital City, Lilongwe 3. Attention, Engineer Honorable Fitumbiko Mumba. Copy to Acting Managing Director, Ilovo Sugar. And another copy to Mr. Vincent Nkoma, CFTC. Dear sir, appeal to do more to unmask the sugar cartel. In exercise of our governance watch to grow, and as a voice of the voiceless, we, the Center for Democracy and Economic Development Initiative, CDED, write you, sir, with reference to the above stated subject matter. To begin with, we at CDED, on behalf of millions of low-income Malawians that are literally struggling to afford sugar on the parallel market, where the commodity is fetching between 4,000 and 5,000 a kilogram, would like to congratulate you, sir, on your appointment to the new portfolio and hitting the ground running. Much as we appreciate your bold approach to the sugar crisis, we feel duty-bound to bring to your attention that storming shops is a move in the right direction, but what you are seeing and observing on your sojourn is just a tip of an iceberg. Honorable Minister, you may wish to know that sugar here in Malawi and elsewhere is a cartel, which unless Malawians join hands, the country will continue to suffer after giving up their own land to sugarcane plantations and sweating for the same, but sadly cannot access the locally manufactured product, which is supposed to be vitamin A fortified. While pledging support to unbundle the cartel, CDED intends to bring to your attention the following issues. 1. Sugar scarcity has now become a perennial problem in Malawi, despite the fact that the dominant player register colossal profits year in, year out. 2. The prospective legislation to bring sanity in the sugar industry, the Sugar Bill, has now been gathering dust at some office at Capitol Hill for the past 11 years with no plausible justification. This makes Ilovo Sugar Company a de facto Ministry of Sugar in Malawi. 3. Neither the cane farmers nor government reap from the fruits of this industry that has been around for the past 60 years or so. 4. Ilovo obtained an injunction restraining both the Competition and Fair Trading Commission, CFTC, to effect a 25% price slash and the Director of Public Prosecutions, DPP, from commencing criminal proceedings against the same company. 5. Parliament is sitting on the results of the July 2023 first ever Sugar Price Must Fall campaign, Sugar Price Must Fall public inquiry done under the leadership of the former Trade and Industry Minister, Honorable Simplex Chola Banda, and the then Parliamentary Committee on Industry, Trade and Tourism, Honorable Paul Nkoma, in response to CDED's petition on the same. 6. Unlike the case with bakeries, Ilovo Sugar is yet to open its doors to consumers, let alone drive-in collection points for wholesalers. To put it bluntly, no single person buys sugar directly from Ilovo, which
is very strange. In view of the above, SEEDED intends to benefit from your unique approach in dealing with matters affecting the lives of Malawians promptly and in line with the access to information to call for an emergency sugar endeavor that should help Malawians have answers to the following questions. 1. What sort of agreement did Illovo Sugar sign with the current sugar distributors? Was it a concession? For how long? 2. What's the total tonnage produced in the just ended production year? 3. How much of the above was expected and I'll take this again. How much of the above was exported and to where? 4. Make public the total quota allocated to the following local distributors. 1. Price worth. 2. Right price. C. Chipiku. D. Galaria. And E. Smama General Dealers. It is our considered view that this letter will receive the much needed attention owing to the gravity of the situation on the ground. Last but not the least, needless to emphasize that after fuel, sugar has a multiplier effect to the economy. Therefore, the current sugar crisis ought not to be entertained by any sensible and serious leadership. Yours sincerely, Sylvester Namiwa. Signed. Thank you very much for your kind attention. Ndina anena kuyambirira kucha kuti zokambirana zimene zabwera pano zokhuza Malawi ambiri koma popeza kuti amalawi ena chiyankhulo cha Samunda chisamba ndifake ndinakakamizika kuwerenga chikalata chimene chili mu Chingerezi. Chikalata chiso chili mu Chingerezi ponena kuti nthawi zambiri mu maofisi mu timagwiritsa ntchito chiyankhulo chimenechi ndiye ndimafuna nditambasule zimene ndimawerenga mu Chingerezi. Chikalata chimenechi chilembedwa pa 6 March mchaka chino cha 2025 ndipo chikupita ku anduna azamalonda amenewa ndiolemekezeka engineer Vitumbiko Mumba. Komanso kalata yomweyi taipereka kwa mkulu wongogwirizira wa kampani ya sugar yaikulu muno Malawi ya Illovo. Komanso kalata yomweyi tawatumizira tawagawirako a Vincent Nkhoma amene amayang'anira bungwe la CFTC amene ntchito yawo nkuonesa kuti pakhale chilungamo pochita malonda mdziko muno. Chikalata chimenechi chili pamutu onena kuti pafunika pachitike kanthu ndithu kuonena kuti tithane ndi vuto la sugar Malawi muno. Ife SEEDED amene timayankhulira Malawi komanso amene timapanga kalondolondo pamene zinthu ziweneka kuyendera tapanga chiganizo chowalembera anduna kalatayi poyambirira kuwafunira zabwino popeza kuti angowasamusa kumene kuchoka ku nduna ya zantchito nkubwera ku nduna ya zamalonda koma ngakhale angosamuka kumene sadachite bobobo abwera pa ground nkuyamba kugwira ntchito. Amalawi eni ake aona andunawa akuyenda kusakasaka kuona kuti zikuchitika ndi chani kuti sugar asowe mdziko muno. Pamene tikuwafunira zabwino andunawa timafuna tiwaziwise ndi chake tawalembera kalatayi kwafotokozera kuti ntchito imene mwayambayi njayikulu, ntchito imene chasingathe pongoyendera mu masitolo kokha, ndipo timafuna tiwasimikizire pano mosapindira ndevu mkamwa kunena kuti zimene aona m'masitolo sadayambepo sanaone kanthu. Kunkhani ya sugar kuli zinthu ndimafuna anduna muziwe kunena kuti sugar ndi chikhamu pachokha mdziko muno ngakhalenso kumayiko ena. Chifukwa chimenecho tikuganiza kuti ntchito imene mwayambayi ndiyofunika kuti musayigwire nokha, muyigwire ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizapo amalawi eni ake. Tinene pano mosabisapo kanthu kuti ntchito imeneyi mukayikakamira simuyikwanisa mapeto ake muvulala. Tikunena zimene zifukwa chani? Tikunena pano mukudziwa kuti musuga mucha mumayeneka kukhala michere yofunikira ngati vitamin A imene imafunika kwambiri mthupi mwa anthu. Koma chifukwa choti sugar ucha amagulisidwa ngati chisulo cha ndege, amagulisidwa ngati kuti sapangidwa kuno ku Malawi, ndiye kuti pamenepo ngati dziko tikuamana anthu ena mwayi ana ena mbadwa zina za dziko lino kuti azipeza mwayi wolandira opeza nawo vitamin michere ya vitamin A. Ndanena kale kuti pamene tikulonjeza kuti tigwira ntchito limodzi, tigwirane ntchito limodzi tonse Malawi ndi anduna a Vitumbiko Mumba kuti tithese chikhamu chimene chili ku sugar. Pali zinthu zingapo zimene andunawo afunika kuti aziziwe. Choyambirira nchonena kuti muziko muno chasanduka chizolowezi kunena kuti January, February, March ndi kumayambiro kwa April mumasowa sugar muziko muno.
koma chodabwisa ndichopasa manyazi kwambiri nchonena kuti kampani zimene zimapanga shugazo zimapanga maphindu aphwamwama nthawi zake kupitirira 700%. ndiye kumadabwa kuti kodi shuga ngati akusowa ndiye kuti akupangidwa ochepa. Akanakhala kuti opangawo sakupeza phindu ndiye bwezi kuti nkhasako kuti azivutikiranji kumapanga katundu oti sakugulisa, koma shugayo ngati akusowa ndiye kuti amachepa. Chifukwa chani kampani zimene zimapanga shuga sizifuna kuonjezera shuga wawo kuti shuga samasowe mdziko muno? Chifukwa chaka chatha Amalawi ndi ene yake ni mboni kuti takati kuyankhulanso nkhani za shuga. Mwina pongofuna kuwakumbutsa Amalawi amene amakonda kuyiwala bungwe la SIDED nkhani ya shuga si alendo takati kugwira ntchito zosiyanasiyana. Ndiye funso kumanena kuti ndifukwa chani chasanduka chizolowezi kuti January, February, March, April kuyambirira mdziko muno mumasowa shuga. Chinthu chachiwiri choti anduna adziwe nchonena kuti kudapangidwa lingaliro lonena kuti kulibe lamulo loziwika bwino kupatula lija la Control of Goods Act limene limayang'anira nkhani za shuga. Pamene chikhalirecho maiko onse amene ayandikana nawo ali ndi malamulo awo. Ndiye anthu ena akufuna kwabwino adapanga bill imene amayitchula kuti sugar bill. Koma pali njomba lero ayisinthe mawa ayisinthe nkucha atiuze kuti ikulowa kwa zaka 11 zapitazi bill imene ikukanika kuti ikalowe ku nyumba ya malamulo anthu ayikambirane. Chifukwa cha chimenechi anthu ena amene amasatira bwino za shuga akuti ilovo ndimene inasanduka unduna wa za shuga muno Malawi. Chifukwa amangozuka ndikupanga chonse imene akufuna chifukwa palibe lamulo lililonse limene limawapangisa kuti azikhala ngati kuti akhala mu line. Chinthu chachitatu nchonena kuti mukapita kukayankhula ndi anthu amene adapanga chisankho chopereka minda yawo kuti mukayankhula ndi anthu amene amagwira ntchito kulima nzimbeyo ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Sakupeza phindu lilonse pa thukuta lawo, sakupeza phindu lilonse pa minda yawo. Komanso mukayang'anitsa kuboma lero tikudandaula forex. Ndi anthu amafunsa kuti kodi amene amapindula pa ulimi wa nzimbe kapena pa malonda a shuga mdziko muno ndi ndani? Chifukwa bomalo silikupeza phindu, alimiso sakupeza phindu. Padakali pano anthu amene akugwira ntchito m'minda ya nzimbeyo sangakwaninso kugula shuga. Chinthu chachinayi nchonena kuti anduna adziwe kuti kampani ya Ilovo idakatenga chileso ku bwalo lalikulu la High Court kulesa nthambija ya CFTC kunena kuti isawakakamize kuti asise mtengo wa shuga ndi 25 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Zimene zachitika mu August 2023 mpaka na pano chileso chimenecho sichinachosedwe. Komanso bungwe limene la CFTC lidagamula kunena kuti mkulu woyimira boma pa milandu ayifufuze kampani ya Ilovo ndipo ayimbe milandu. Chigamulo chidakalipo koma mkulu woyimira boma pa milandu komanso CFTC singalamule kampani ya Ilovo kuti isise shuga ndi 25% chifukwa chonena kuti kuli chileso. Mpaka na pano chileso sichinachosedwe. Bungwe la CFTC linapita ku kotiko mu Okutobala ndipo a judge a Charlotte Wezi Malonda adanena mu bwalo kunena kuti chigamulo chawo apereka pakatha masiku 30 munali mu Oktoba 2023 mpaka na lero masiku 30 sanathe. Timafuna anduna muziwe zimenezi. Chinthu cha number 5 nchonena kuti nyumba ya malamulo imene imasogozedwa ndi mkulu zokambirana a Richard Chimwendo Banda amenenso ndi nduna kumeneko akukhalira ripoti la kauniuni amene anachitika koyamba mu mbiri ya dziko lino pa nkhani za shuga. Ndisindike pamene kuti mbuyo monsemu nkhani ya shuga anali maloza anthu samalonda okambirana kuti shuga akwera mtengo kuti shuga akusowa chifukwa chani anthu ankangoyang'ana. Koma tithokoze kuti abwera anduna olemekezeka a Simplex Chichola Banda iwo adayima ndi Malawi ndikuyamba kuonesesa ndikujoyinana nafe pa nkhondo yonesesa kuti shuga atsike mtengo. Mwamwayi Mulungu amapereka anthu atsogoleri kunalinso mtsogoleri wina ku nyumba ya malamulo yoona za malonda ndi zokopa anthu olemekezeka apo nkhoma amene titalemba kalata ya madando kupita kwa speaker. Iwo adasogolera mkumano woyamba womva kuti kodi chikuchitika ndi chani mdziko muno kuti shuga azidula ngati kuti amapangidwa kunja. Koma ripoti imene ndiomvetsa chisoni Malawi ndimafuna ndidziwe kuti nyumba ya malamulo kuyambira 2023 sakufuna kuti ayivomereze. Mmenemo munapangidwa mfundo zoti shuga asike mtengo. Mmenemo munayikidwa mfundo zoti shuga asamasowe. Ndiye amene muli ni mwayi mwafunse mkulu wazokambira ku nyumba ya malamulo Richard Chimwendo Banda kuti kodi chifukwa chani ripoti imeneyi nyumba ya malamulo sili kufuna kuti alivomereze. Ndibwereze pamene kuti kuli ripoti la the first ever sugar public inquiry imene inachitika mu July 2023 mpaka na pano ripoti imeneyo ku nyumba ya malamulo aphungu mosogozedwa ndi mkulu wazokambirana kumeneko Richard Chimwendo Banda sakufuna kuti alivomereze ripoti imeneyi. Ndiye mafuna kuti anduna aza malonda mudziwe zimenezo. Chinthu china choti mudziwe nchonena kuti kufikira lero kuli konse kumene amaponza zinthu
amakhala ndi kamalo pamene amagulisirako zinthu zawozo. Mukapita ku bakery mupeza kuti ali ndi mavani amene amanka madera na amagulisa kuma wholesale makapigulisa koma ukalowa bakery amakulola kugulisa sugar amatha kugula amalola kugula pepani amalola kugulisa bread. Koma ndifuna ndikuwuzeni lero kuti simungapite kudwangwa palibe angagule kolo paketi imodzi ya sugar. Irovo salola kugulisa sugar kwa Malawi pompo amampanga sugar amapitisa kwa distributor. Kuti ndifanya chani Irovo imaoneka ngati kuti sifuna kupanga interact ndi Amalawi direct pamene tikuzoti company yo ilipo ifa cha Amalawi. Ndiye zinthu 6 izi ndimafuna kuti anduna muziziwe musanapange chiganizo china chopita chisokolo. Titakuziwisani zimenezo timafuna tipezerepo mwayi popeza kuti inu kachidwe kanu ka zinthu nkamphamvu komanso kosiyana ndi nduna zina zimene zimangogona tulo nkumazilemeresa. Timafuna tikupempheni kuti msiku muno tindira mulolija lopempha mautenga mosavuta kuzera mwa inu. Timafuna kuti company ya Irovo ibwere poyera ibwerese zinthu izi. 1 ma contract ndi migwirizano imene anasainirana ndi anthu amene amagawa sugar amene amachula kuti ma distributor. Kodi adapasana mgwirizano wa muyaya ngati sulu wa muyaya kodi adagwirizana kwa zaka zingati? Chinthu chachiwiri timafuna company ya Irovo kuzera kwa inu anduna azamalonda ibwere poyera iuze mtundu wa Malawi kuti kodi chaka chimene chatha ichichi nzimbe imene ambo sugar amene kumaliza adapanga sugar uchuluka bwanji. Kodi mwa sugar ameneyi ndi ngati amene anamgulisa kuno. Kodi sugar amene anapitisa kunja ndi ochuluka bwanji andi kunja kwake akupita kuti andakupita motani. Kodi misonkho yoyenerera ikulipiridwa pa malonda amene akuchitika awa. Chinthu china timafuna kuti kuzera mwa inu anduna company ya Irovo ibwere poyera inene kuti kodi anthu amene amagawa sugar awa adawapasa sugar uchuluka bwanji. Poyambirira price worth, kachiwiri right price, kachitatu chipiku, kenako kalaria, omaliza simama general dealers. Ndibwerezi apo makampani ndachula apawo ni makampani amene Irovo ikapanga sugar amawapasa akawapasa iwowa ndi amene amakagawa sugar uja madera osiyana-siyana. Ndi timafuna company ya Irovo ibwere poyera inene kuti kodi mu chaka chimenechi mugwirizano umene ulipo right price anampasa sugar uchuluka bwanji, price worth anapasa matani angati, chipiku anawapasa matani angati, kalaria anawapasa matani angati, pomaliza simama general dealers adapasa matani angati. Izi zitithandiza chifukwa choti tapanga kafukufuku wambiri ngati asideli ndiye tikudikirano tikhale ndi mautenga awa kuti tibwere tiauza Malawi kuti kodi kwenikweni chachitika kushuka ku ndi chani. Ife tikuganiza kuti malinga ndi mmene mwayambira Amalawi ambiri olemekezeka mumba akukondwa nanu ndiye timaganiza kuti nkhani iyi simuyikhalira. Chifukwa chani? Kupatula kuti ndinu achidwi kuti mwaphula moto Amalawi pa moto mulinso ndi kuthekera kunena kuti tithandizane kuti chikhamu chimene chili ngati sugar chithe. Chifukwa chani nkhani imeneyi ili yofunikira? Ndimafuna mudziwe kunena kuti kupatula pa mafuta a galimoto sugar amakhuza kwambiri chuma cha dziko lino. Pa Chingerezi amati ali ndi multiplier effect. Choncho tikuganiza kuti kalata imeneyi simuyikhalira. Mukayikhalira zikhala zodabwisa fa padakali pano pa chiyembekezo cha Malawi chili kwa inu. Ndipo Amalawi ambiri akunena mosapindira ndevu nkamwa mosapshatira kuti akanakhala kuti mmene anachoka olemekezeka a Simplex Chihola Banda unduna wa zamalonda kunabwera vitumbiko mumba. Lero Amalawi sugar sibweza kugula 2600. Ife sitikamba za black market chifukwa tukamba pano za business yovomerezeka za mitengo yovomerezeka sitingakambe pano. Ndikunena kuti mu kafukufuku amene achitika kunyumba ya malamulo ife asidedi tinapita kukapanga kukafotokozera komiti imeneja kuti palibe chifukwa chomwe kuti sugar zikwera mtengo mmene analili mucha. Tinali maumboni mpaka na panopa nthawi imene yoyo Irovo sanasusepo kanthu. Ndifake komiti yo inapereka chigamulo kuti sugar sisidwe mtengo. Ndiye Amalawi akufuna kwabwino Amalawi amene amakonda dziko lawo akunena kuti akanakhala kuti atachoka olemekezeka a Simplex Chihola Banda kunduna umene uchi nthawi yomwe kunabwera avitumbiko mumba bwezi panopa sugar asanafike 2.6. Chifukwa kuti 2.6 yo ndiyo chulukabe polingalira kuti sugar timapanga Malawi momuno.
sugar yonso akapitisa kunja amampitisa pa mtengo ozizira zimene zikuyankha pano umboni ulipo komanso mungopita mukayangane ma statement yawo airovo amapanga post ma statement yawo pa internet mupite mukaone mukapange masamu amaonesa pamene pa sugar amene akulisa mziko muno ndi sugar amene akulisa kunja mukapanga masamu akuonesa ndithu kuti sugar amene amapitisa kunja amapitisa mochipa kwambiri nthawi ndapanga kafukufuku ndimaonesa kuti sugar ali pa 1500 airovo amapitisa kunja sugar uja pa 500 kwacha chinthu china chimene amalawi tifunika zikambirana pano nchonena kuti nthawi yakwana kuti airovo azitiuza kunena kuti mitengo imene chamapanga bwanji chifukwa titafusa alimi amene amalima nzimbe ku Chikwawa kusalima ndi kunkhotakota amanena kuti amawalipira pa kilo la sugar nthawi imeneyo amawalipira 500 kwacha ngati sindikulakwisa komano nthawi imene sugar nkuti ali pa 1.5 now chimene sitimauzidwa amalawi nchonena kuti nzimbe pa Chingerezi amanena kuti is a high value crop akaitenga nzimbe ija akakaifinya mumatuluka madziwo na amene amapanga sugar mabulu amene tikunziwa uja madzi ena sapanga mabulu madzi osapanga mabuluwo amachosako ethanol yo amakhala pa magawo awiri pali ethanol wina amagwisa ntchito ma factory kuchapita zisulo amene osadyedwa ndi pali ethanol wina amapangira zakumwa zija zimene timatipangisa kuti tizivina madansi zakumwa zaukali kuchoka pamenepo amachosako zinthu zina zimene amapasa zakudya za ng'ombe amachosakonso zinthu zina zimene amapanga tala nkumagulisa zosala zinazo amakazipanga process nkumapangira magesi ndi anduna nimafuna apa tifasepo tichedwepo kunena kuti mwina timafunika tipange kalondolondo kuti kodi phindu limene limapezeka kuma products enawa kupatula granulated sugar granulated sucrose kodi phindu limeneli sitikuyeneranso kuti lizikafika kwa mlimi unja kodi phindu limeneli sikuyeneranso lizikafikanso kuboma kodi phindu limeneli silikuyeneka kuti lizikafikanso kwa uja akupalira nzimbe uja if we are serious about the sugar issue in Malawi these are the issues that we need to discuss these are the issues that should dominate the public discourse ndezikatere kumakhala tima intimidation timono airovo amalipira nsonko it is an obligation aliyesenika kulipira nsonko komano kulipira nsonko is not that you are insulated that you should not be held to account. No, this is an open society. Malawi is a democratic society where players both in the private and public sector ought to play according to the rules of the game. What I'm saying here is sugarcane is a high value crop that apart from the granulated sucrose there is what is known as ethanol that is divided into two. We have got edible and industrial ethanol. There is bituminous that is made from there. There are molasses that are used to feed animals, and there is electricity that is generated. Therefore, there are a lot of proceeds that stem from the sugarcane. But the question is, are all these proceeds trickling down to the poor farmer? Do they trickle down to the poor worker? Amene akuvutika ndi zuwa ndi mvula. So if you are really serious about addressing the sugar issues, these are the issues that should dominate the public discourse. I don't intend to dominate the conversation. I'm not alone. Pano ndenzanga ndikuganiza kuti mawa uno amene yakuyimirira amayi onse komanso akuyimirira asikana komanso achinyamata. Kodi sugar akavuta zimatanthauza chani ku miyoyo ya Malawi? Zikomo kwambiri Omega. Zikomo kwambiri. Nkhani ya sugar ikuoneka ngati nkhani yankhambaka mwachabe koma ndi nkhani yofunikira kwambiri. Chifukwa sugar ndi chinthu chofunikira kwambiri mmoyo mwathu. Ngati tikadzuka mamawa timafunika timweti ana amafunika phala. Ndiye ngati mushuga muphala sikuyika mushuga ndekuti ana sangapite ku skulu phala kana kudya ndithu. Ndiye timafuna ndithu tiafusa ailovo kwena kuti sugar mbangidwa mali muno koma ndokwera mtengo. Even anthu ena mamidzimu phala kumathira chani akumathira bucks zimene zili zinthu zosayenera ndithu pamoyo wa munthu zikoza kubweretsa vuto pamoyo wa munthu. Ndiyeno ngatiso sugar alokwera mtengo ndiye kuti zinthu zimene zimapangidwa ndi sugar zikhala zokwera chani zikhala zokwera mtengo nthawi ndi nthawi. Ndiye feda ndaulo lathu tifuna tafusi ndi twailovo kuti atiyanke kuti chifukwa chani sugar alokwera mtengo pamene amapangidwa Malawi muno. Chifukwa mu sugar mudziwa kale mu vitamin A amene amagwira ntchito kuthupira munthu. Ngati sobo yemweyo timapangira sugar pali toba amafunika sugar. Ndenga zinthu zimene zizi sugar palibe ndiye kuti anthu business siyenda ayi. Zikomo kwambiri. Sugar akasowa kumakhala mavuto chifukwa kuli toba kuli mandasi kuli madonasi ngakhala nzatu amene amakonda baby dawa
amagwisanso ntchito sugar imweyo. So imaganiza kuti nkhani ili apa it's not only a trade issue, it is a finance issue. Therefore, I thought I should make a passionate appeal to the Minister of Finance. Maybe you should consider joining hands with Honorable Mumba to see how best these issues can be resolved. Uno ndi msonkhano wathu wankhani mundilole kuti tikwaniritse kuti msonkhano wathu wankhani tisegule baloli mukutha kuti muli mafunso pena simudamve bwino pena tinayankhula chikhukuza. The floor is open, mutifunse mafunso. Mukatenga chinkuza mawu munena dzina lanu ndi nyumba imene mukuyimirira mawu uno. Zikomo kwambiri. Yes, ndikuona mkono. Yes, you have the floor. Leya Malekano chokera ku Zodiac. Funso langa sidapatali kwambiri. Timangofuna mwina tingodziwa kuti anthu mwina pena kamabwera kwathu lankhani ndi statement timakhala kuti anthu amene akufunawo sanafikire, anthu akungomva mwina kudzera pa wireless kapena pakanema. Vitumbiko Mumba mwina timafuna tidziwe ngati asidedi fa nkhani ya sugar imuna iyamba kale munafikira munakumanapo nawo mwina nkukambitsana pa nkhani ya sugar. Chachiwiri mwakambanso za kuchedwa kotulutsa report ku nyumba ya malamulo ya nkhani ya sugar inquiry imene inachitika kalikali. Tikukumbukira bwino lino kuti munayiyambitsanso nkhani imeneyo nthawi imeneyo munali eno. Mwina oyankhula ndi adindowa akumafotokoza kuti vuto kwenikweni lili pati, komanso mwina lipotilo la sakamira pati kuti mwina asalitulutse kufika pano kuti anthu akugula sugar 2600 pa msika ovomerezeka, komanso 4000 ena 5000 kumene pa msika. Zikomo kwambiri. Nkhani yofikirana, nkhani yabwino kwambiri. Koma tivomereze kuti Malawi ndi democracy. Ndi democracy ili ndi magawo atatu formale, koma pali gawo limodzi lofunikira kwambiri limene ili fourth arm imene ili media. Kuti kumene ndafika pano taafikira. Bwino lake chokoma kwambiri nchona kuti Vitumbiko Mumba akuoneka kuti ndi munthu wozichepesa. Ngati anga yambe kuzikweza, ngati anga yambe kusimbwa ndiye kwakhala koyamba kumweka. Ndi munthu amene amati amakhulupirira ntchito zamakono zofalitsa mauthenga. Ndi mukati wafikira ndinene pano kuti taafikira. Kalata ndi apa 6, kalata ita apasa. Ali nayo. Ndezi ndiwo asankhe kuti akhalenga sana ilandire izo ziti ndiwo, koma mukayang'ana akayenda amakapanga post pa tsamba la mchezo lawo. Kusonyeza kuti munthu amene amagwisa ntchito amene ali social media friendly sanganene kuti kumutumizira kalata pa WhatsApp ndiye kuti kalata sinafike. 2. Bungwe la SIDED is a serious and credible organization. Ndikunena panopa kalata yafika kale ku office kwawo with proof kuti kalata yatani yaperekedwa hard copy, koma kalata ndinawapasa zulo umboni ulipo. Choncho ife sitimakonda kubwera kumazapanga za nchezera because Omega ananena kuti we are touching on a serious issue and no serious and sane government would play hide and seek with sugar because it comes second to fuel as far as issues of multiplier effect on the economy. So we are dealing with a serious matter here. So Leya, be rest assured, a minister akuziwa ku safety C akuziwa and apanga kunochi kuti alandira. Kumene kwa sala kumene titibe kuyandushua ndi kuirovo we are making an effort kuti sugar aitani ailandire. Nkhani ya sugar bill mai ndifuna ndikuuze ndanena kuti sindikuzowa kuti chichewa cha katero ndi yani mutithandize koma ndagwisa ntchito chikhamu ndikachikhalidwe kena kake kuti mwafusa irovo lero akuza ndi sugar alipo kuti mufusa sugar kuti ndinapanga siku imene Mumba amayenda ineso ndinkayenda and nthawi imene amafika ku chipiku nkuti sindikuti ndizilowa ndachita kubwerera kuti tisakhale ngati kuti tikuyendera zofanana. Ndinafika kukanengo kuli warehouse ya Irovo kumeneko analemba kuti working hours ndi Monday to Friday, koma siku limene ndinafika kumene kuli napeza kuti ndinafika ku 11 o'clock gada amandiuza kuti kunoko anthu kulibe achoka. It was a Tuesday. Anthu achoka anthu akuchoka Tuesday ngati Wednesday, anthu akuchoka nthawi yogwira ntchito abwera liti akuti Friday ndi kuti sugar azayamba kulisa Saturday. Mmene mukuteromo mashopu ambiri mulilongwe sugar mulibe, koma ku Irovo ku warehouse yawo kanengo
sugar aliko koma anthu ogwira ntchito kulibe. Komanso sugar ngakhala aliko, sugar isangangochoka kumene uja akafike pa okala ya munthu akuyenera kuti aduse kwa madistributor. Ndipo madistributor onse tachulacha amene distributor akuziwika kuti amagawa sugar ndi mmodzi. Ndipo mafunzo kuti kuli ena wa sugar wamapitisa kuti airovo ali ndi mgwirizano kuti ma supermarket ya azitenga sugar direct. Ndiye ndakuwuzani kuti akuti from Tuesday kuzafika Friday anthu ogwira ntchito ku warehouse ya Irovo ku Kanengo achokapo. That means they are keeping the city or the country at ransom up until waja kabwira kumene kuko sugar yambe kupezeka. Now kunkhani ya bill, the last time ndinayiona bill ndinawo madraft awiri atatu. Lero anthu akayamba kwambirana akatipita ku nyumba ya malamulo imapezeka kuti mapeji 95. Siku lino mukapeza kuti mapeji 35. Siku ndinapita poyamba inali ku Ministry of Justice kwa Attorney General adayicho sako ayipitisa kwa agriculture. Ndiye ili kwa agriculture ndinapita mu 2023 nakapeza mu boardroom akuyunikanso koma ndinapeza kuti ali pa page 187. So mutakuona kuti pali njomba kwambiri. Lero wina akatimikepo izi, wina mabwera nzake tichoserezi. Wina akayimaliza akagwirizana kuti pano pati kuita mukayang'ane mu July 2022 kunalembedwa nkhani mu newspaper ina kunena kuti mkumano uno ku nyumba ya malamulo bill ya sugar tikakambira ndipo ikadusa 2022. It is reported, it is documented. Kusafika lero akuti akuigwirabe. Ndiye lero ikachoka ku justice ikumapita ku agriculture. Ikachoka ku agriculture ibwere ku justice. Ikamadere ikungosintha mapeji. The last time I checked napeza kugwira anali pa page 187. You see? So that should tell something kuti ndifanira kuti nkhani ya sugar ninkhani kuti ngati dziko tibwere pamozi. Si nkhani ya munthu mmodzi. Timvane ifanira kuti padakale panopa amumba amagwira ntchito yabwino koma pompa muitanise mkumano emergency meeting. Pakala anthu amene amalima sugar andimukumbukira maso pompa alimi anzimbe adachita zionesero nkhani yake yachani ya lomwe la sugar bill. Ndiye amene amalima nzimbe amene amapanga sugar ife ogula ndi aboma tikhale pamozi. Ndakaswiri ena tikonze nkhani chifukwa chona kuti dziko lina mu Africa mu Mauritius chuma chawo chinayenda bwino chifukwa cha ulimi wachani wa nzimbe. And Amalawi umene simukuziwa our sugar is so superior as compared to the rest of the region. Sucrose extraction rate pa 1 ton yonse ya nzimbe imazabwera 14.5%. Pamene mukapita maiko ngati ku Zambia imabwera pa 8.5, Mozambique ndi 7.5, ku Tanzania ndi 8. Kusunja kuti nzimbe yathu yakuno mulungu anatidalisa doti latuli limagwirizana kwambiri ndi nzimbe and sugar wathu mu region iyi ndiye khayo amene amaloledwa ku America. Kwa ndiye musisifuna kuti tili ndi kampani yopanga sugar, tili ndi doti labwino, tili ndi anthu olimbikira ntchito, chifukwa ndi madandaula kuti forex kulibe. Chimachitika njani? Sugar kupangidwa Malawi muno. China chimene amayikapo ndi chani chimene chimafunika forex kuti sugar azidula chonje ngati amapangidwa kunja. Mukafusa amakuuza ni zizungu ziwiri. It is capital intensive business. Amayankhula zimenezo. Ati kuti mumange company yopanga chifactory chopanga sugar zimafika ndalama zambiri mbiri. Ndiye mufuza kuti chifactory chimango chimangabe. Chimene ndamangidwa cha 1950s. Chingachifunika ni maintenance mpakana izika maintenance yo imapanga warranty makwanira ngati kuti mkumanga so factory ina. Ifanena kuti this is a cartel. Ndipo Amalawi ngati sitigwirana manja kumasula cartel iyi tipitira kuvutika tipitira kujeredwa masuku pa mutu. Zomvesa isonzona kuti ndinene pano kuti asukulira twandale ndi amene amasukulira zinthu izi. Zonse zimene abweresa poera amumba izi asukulira ndale msowa maziziro. Disindike kuti zonse sizingateke Irovo ka distributor azisunga sugar Malawi muno anthu andale usaziwa. No. Osateka. Then ngati sama ziwadi we are not safe as a country. Ndibirisi pamenepo. So to answer your question precisely, personal interest, selfish interest. Anthu akupindwa kwambiri ngati ma individuals. Kuma as a country we are losing big time ku sugar industry. Ndapeleka chanzo chabwino kale Mauritius inapanga develop chifukwa cha sugar. Akana kakuti anthu amakhala serious. In fact, upush kuti pa chisankho ichichi chimene chikubwerachi sugar should be an issue. Yona kuti muzauze ya Malawi. Yona kuti nkhani ya mafuta sugar mutana nayo bwanji. Because it doesn't make sense company to mapanga profit year in year out akukanika kupanga increase production. Mena nkamanga factory ja population ya Malawi is 6 million. Pano pati 22 million. Kuma mukafuse production now is around 300,000. Why? Akana kauli sugar ja kampanga saa kukulisa fair and good. Bezi kuti azonjezera nji sugar popeza saa kukulisa. Kuma kupanga profit ama panga declare public information every year ama panga profit. Why don't they want to expand? Why? Why? These are the questions Malawians we should ask, we should wake up. So nkhani imene yoyo leya muitenge mukafusa Richard Chimodopanda. Yatuzeni anamiwa kuti kuli sugar bill ili pati. Chikuchitika ndi chani kuti mzungu chita njomba.
mwe muti mzibweresa mabiro panda pake ati age bill ati jani. These are the serious issues that we should spend our energy and time on. Mwafusa licha limudu banda liwakuze. Where are we? Dzina ndi Alex Patson kuchokera ku wireless image. Mwina simuona kuti ngati bungwe limene mamenyeraso ufulu wa anthu kutokhala kwabwino kuti mungopanga join kapena kuti kupanga support zimene akupanga anduna amumba mwina ngati kumayendera nawo mashopu komanso kuonetsetsa kuti sugaryo sakubisidwa. Do you think it would be the necessary move? Malawi is not a banana republic. Tini malamulo there's a mandate. Zimene ndikuyankhula panozi mashopu mo ndaenda ma warehouse ndaenda ndina kuti takafika dziko lino lichuluka chibwana anthu ambiri amationa amalawi amationa ngati anthu opusa zimene muziziwa. So ife ntchito yathu ndikubwera kunena kuti uku zimene akubisa ndi izi ifake dauza anthu nawa kuti ngati ali serious amumba aitanise an emergency sugar indawa kumene kukabwera ma issues izoenda mashopu ndi nkhani yabwino koma sithandiza kanthu. Ndalina kale fundo 6 zili apa kuti kunatengedwa chileso mu August 2023 ACFTC anakapita ku court kukamangala kuti achitose judge Wezi Charles Malonda mu ruling ananena kuti in 30 days apanga ruling. That was in October 2023. Lero ndija ndanena kuti mu July kunali the first ever parliamentary public inquiry on sugar pricing and production. Mpaka na lero nyumba ya malamulo ikukhalira report. So mmene tabwera pano ndiye tugwiza nawo amumba ifama nina kuti amene sasusana nafe athandizana nafe akana kuti kususana kuti kanabwera pomba ati kanauza kuti no mukulakwisa and mukaiona kalatayi ikunenanso kunena kuti while pledging our support to unbundle the cartel SEDED intends to bring to your attention the following issues. Kwazi kuli ma issues and ndaonanso post yawo ndamapanga bwino ndakumbukirano kuti anali ku Irovo nkhani ya nduna siyofunika kuti piecemeal approach. Ngani isofunika piecemeal approach. Chifukwa uli zinthu zambiri zimene tazibweresa poyera. Chimene mufunika simufunika kuti muyendere ali mipauka ayi, Irovo muyendere pauka ayi, muyitanise mkumano onso khale mangu ngatidi muli serious. If the minister is really serious about addressing sugar issues, we should have an emergency sugar indawa. That should be a build up on the public inquiry imene chitika mu July. Atokozeswa speaker Mike Catherine Kotani ha titalembera petition adamva kulira kwa Malawi ndipo pempho lathu analivomera kuzera mwa Apo Nkoma. Tina Irovo adayitanidwa mbali zonse zidabwera. Ndiye nkhani iyi ndiyo makambira kuchipinda amumba ifani kuuze kuti nkhani ya sugar we are supporting you koma we support you to a certain extent. Ndinene pano ngati machitidwe anu saonesa kuti you are doing it for the to defend and save public interest ife support yathu tizapanga withdraw. Because the Constitution section 12 is very clear that those people exercising political authority do so solely to save and protect public interest. So as we are sitting here, we would like to believe that Honorable Mumba is exercising political authority solely to save and to protect public interest. Now we are speaking on behalf of Malawians. Kuti ngani kwenda mashopu kwenda Irovo yoka fa amanena kuti aliyese akapeleka kampangani yake amaoneka ngabwino. Ampo until utamba the other side. Now wina akambe zake huku tisokoneza. We don't have the time. We don't have the luxury of the time. We need an emergency sugar indawa. The time is now. Before the energy mina now amumba isanate. Asana before ni mafuna sunene kuti akapitirira osapanga zimene kunena apa. He will be captured. Mark my word. If Honorable Mumba you are following, I want to assure you that if you don't tread carefully, shortly you will be captured. Mind you, you are dealing with a cartel. Sugar in Malawi is a cartel, and just like elsewhere, is a cartel. Now, this is why I'm saying this should be a joint venture. We need collaborative effort. Every Malawian, we should join hands in order to unbundle this cartel. So, we ended up and we have information. This is why we want to Irovo at Uzi. My distributor wow, and now I pass my contract. From there, as I'm sitting here, see the Simaluba we have information. And thank you very much, Malawians. A few patriots. Information is coming up. Shortly or sooner or later, we are going to liberate this country economically. Inu ngati bungwe limodzi lomenyera ufulu wa Malawi. Mkulankhula kwanu munakamba kunena kuti kampani ya Irovo ikupindula kwambiri pa ulimi umenewu wa sugar. Koma anthu awo amene akugwira ntchito akumeneku sakupindula
akuzunzika. Mwina munayesera kukambirana nako mwina zimenezi ndi a Ministry of Labor kuti kuonetsetsanso kuti mwina kwamenyera ufulu anthu ogwira ntchito kumeneko kuti adzipindula ngati mmene likupinduliranso kampani imeneyi. Zikomo kwambiri. Funso limene uyankho lake chimozimozi zimene anafunsa kutena kuti anthu akuona zimene zimachitika poyera fa airovo angogwira ntchito yawo ndi amalawi tomwe ndi abale athu ndi makolo athu ndi azimwene athu ndi makolo athu ndi abale athu. Mmene mavuto malawi panopa aliyense ogwira ntchito malawi mlakuvutika sikunda kuirovo okhaya. Tikati kuti ndi airovo okha amene akuvutika ndiye tikunama andi asidedi sinemakondo mayankhula zinthu ngofuna kungoyankhula. Nkhani yona kuti za malamulo aleba aliyense akudziziwa kumene konso kuli anduna akulebako nawonso atenga chitsanzo chabwino. Adimba ndakona now is full of energy, it's jumping up and down. I mean, these are the leaders you want. Usati munthu basi kale munthu makango TX makangoendera kuzibwenzi makachaso. No. So imenezo I think tayankha kale kuti ntchito timapanga act according to mandate kuti ife titere ife yathu ndiyo ngoimba ngoma kunena kuti enawo amene ali mandate wo apite akaone zikakhala kuti sakupanga naming and shaming. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti abwera pano nkale. Komanso zimene tinabwera nazo takwangula ndimaganiza kuti nthawi yakwana kuti titseke komabe nkutheka yosandusa. Okay fine. Pomaliza penipeni ndisindike kunena kuti mavuto a sugar malawi muno ngaakulu sangangotha ndi kuthamanga apo ndi apo kuyenda apo ndi apo kuyenda kunkofunikira ndipo kwathandiza ndipo ife tikuthokoza chifukwa ife asidedi malawi akamasekerera ife timaseka malawi akamalira ife timalira ndiye kuyenda kwa nduna wathandiza kwambiri ndipo ife tikuombera ni manja ndipo tilipo tigwira nanu ntchito koma zifunika kuti mbali zonse zibwere pamodzi mutengere chitsanzo chabwino ntchito imene anayamba olemekezeka a Simplex Chichola Banda. You know, we at Sidedi, we are not in the business of flattering people. Timangonena facts. These are facts. Simenti tukamba hapa. We are not here to flatter anyone. Sina bwere pano kuti timukomese munthu koma tingonena zoona zake zimene zili ni maumboni. Choncho Mumba mutengere pesi imene anasiya olemekezeka Simplex Chichola muitanise mkumano wa pompo mwayamba bwino. Zipaso zimene zaoneka hapa zisanapite. Chifukwa ngati sipachitika china chilichonse musunge mawawa posedwa pompa sugar jasowa akasowa ndi asowa zenizeni azafika pona kuti mwina package zafika 10,000 ndiye sanafika kumeneko tifuna nsonkhano wa pompo. Chinthu chachiwiri chonena kuti irovo iphunzire mapanga zinthu zake poyera tikuziwa kuti chidwi chawo ndi ma interest kuti azipanga ma profit koma aziwe kuti irovo is there because Malawi has exist. So aphunzire kumapanga zinthu zona kuti tiziona poyera price build up ationese kuti msuga mumalowa chani kuti sugar azidula motere. Chinthu china ngati sugar yavuta priority musipereka mu supermarket akambisa amumba alipo akaulula kuti sugar yorani wabisidwa. So zomanena kuti sugar alipo kumasa kuoneka zimenezo zithe ndiye bwana Mumba tinabwera pano poyera tikanangolembera na message kapandika nakuimbira ni phone amalawi sakanadziwa komanso mnafuna tengerepo mwayi kuna kuti ndikutokozeni poyera pano ntchito imene mukuyigwira koma ntchito simunayambe pankani ya sugar. Pomaliza penipeni ndisindike kuti kuirovo kozikafika potina musipereka mu supermarket kuti anthu sugar zikampeza pa mtengo wabwino koma nkhani ya mtengo zimene zikuyimisa mtengo situkupeneka so Malawi kuti sugar tizigula pa 2600 hayi alikutali sugar timapanga kunku nkhondo imeneyo tikupira kuti ndi minister amene tiyende naye limodzi kuti Malawi tipambane nkhondo imeneyi tikayipambana mtengo wa sugar ukhale womverera sizoona kuti Malawi ena aziona sugar ngati kuti wanthu opeza bwino no sugar is a basic necessity sugar is not a luxury koma Malawi ambiri sa sugar nayo walako chifukwa chani sugar yo amakuisidwa ngati akupangidwa kunja ndeli kamakapangani ya sugar timakhala nkhani timakumbukira Salima Sugar male mbingu zimwe wake usemu mtenderana aona kuti chinthu chabwino ndiona kuti pakhale competition pansika apa ndi anayambisa Salima Sugar khani ya Salima Sugar ndi yaitali ndio funika tizayambe payokha ndikayamba pano tisokoneza zikomo kwambiri uchati chikwado manena kuti mukalalike zimene mwazimva inunso mukalembe zimene mwazimva tinayamba ndi pemphero mundilole tiseke ndi pemphero. Thank you very much for your kind attention. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye tikuthokozani kuti msonkhano wathu wayenda bwino tikupemphaninso kuti pamene tikubwerera tikathe kuyenda bwino tapemphera onsezi dzina la Mwana Yesu Khristu ndi moyo wa Ambuye athu amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Umonso ndi mmene tamalizira mu mzinda wa Lilongwe
pamene bungwe la SIDED limachititsa msonkhano wa atolankhani maka pa nkhani yokhudzana ndi kagulitsidwe ka shuga komanso kapezekeredwe ka shuga muno m'Malawi. Ndikukhulupirira kuti tamvera bwino lino zimene ndithu bungwe limene linatitengera mu tsiku la lero. Amene amatsogolera ndithu msonkhano wa atolankhaniwu ndi mkulu wa bungwe limene la SIDED Sylvester Namiwa. Ine ndileya Malekano ndingoti pitirani kutsatira mapulogalamu otsatira pano pa Zodiac. Malawi, Camera.